yezga imeṭṭi. Af-d tiṭ ur ten-id-nru, ma nesɣerbel di tmetti, ad naf telqay tecbennu. Di tidet lɛib ur yelli, yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi t-nmuqel. Aḥlil taluft ziɣ tumert, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wa asif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu teḥṛec fell-aɣ. Tcudd-d si yal tama, ur ttmuqul ar wi tɣilleḍ ɣur-sen tefra, ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. Azul. Ça va ? Amek, ça va ? Labas ? Alḥemdulillah, kullu ça va. Alḥemdulillah. Anda yella ukabay? Anda llat? Wacu ukaba? Wacu, tessneḍ-iyi? Cfiɣ fell-awen. Tellam di l'arrêt asmi tsuɣem. Ǧǧiɣ tajikiṭ-agi-inu. Awi, kkes afus-ik, truḥeḍ axir. Keččini wi d-iheddren yid-k, d-iheddren yid-s, neɣ tettḥewwiseḍ déjà. السلام عليكم. Ala, aslama-k a Dda Belɛid. La, aslama a Krim a mmi. Aqila atta tagi cwiṭ kra, xir tagi nniḍen, hat. S tagi ttalaseɣ-ak rebɛa tbagiḍin. Rnu-as tapakit-nni n lqahwa. Yak ak-d-fkeɣ a Dda Belɛid. Ala, ɛeddaɣ-d kan d abrid. Ala, ɛeslama-inek. Yernu seglin kan i d-myagreɣ akk Salem-nwen. Allah ibarek, yuɣal d argaz. Ak ibarek Rebbi deg wayen tesɛiḍ a Dda Belɛid. Akken i t-walaɣ, yeẓwer. Yeffeɣ-d ar umɣar n baba-k. Ula d keččini a Dda Belɛid, yerra-d ar baba. Argaz atan yefka-tt i jjiḥ, akka. Baba yeqqim alammi yewweḍ ar 50, iruḥ yesɛa-t-id. Imir ssekren-t-id kan akka, ḥellu, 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 ḥellu. La lmitiyi, la leqraya. Lweqt-agi ad tiliḍ di lemdad n baba-s, d dadda-s ameqqran. Ilaq kečč ad s-yesseknen iberdan ad t-yessufɣen. Tura nekk a Dda Belɛid, ayen ara s-iniɣ, nniɣ-as-t, amer d yaɣ awal-iw, ad ikker ad yuɣal ar tmurt. ad iruḥ ar dihin, ad ibedd ar tzemrin-nni, ad ibedd ar tneqlin. Atan yella wakal rrif n wasif annect-ilat, ad yexdem tibḥirt ɣef yiman-is, llant tzizwa. Ma yeǧǧa kullec, ahat yečč umadaɣ. Yewwi-yak-d Ṛebbi, xdem kan tizemrin, tineqlin, ad tessufɣeḍ tibḥirin. S uqemmuc-ik i t-id-tenniḍ. Yesɛa ara lmiti n tfellaḥt akken ad tt-yexdem. Hi dagi temdint, acu tebɣiḍ ad yexdem a Dda Belɛid, deg leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ? Aql-ik teẓriḍ. Tamdint yečča-tt chômage, yečča-tt chômage ass-agi a Dda Belɛid, mačči d ayen ara k-d-mleɣ nekk, aql-ik-id di temdint i telliḍ. Amḥala, akken ttwaliɣ, ula d netta, yettalas deg wayla n baba-s. Ayla n baba-s? Wacu n wayla n baba-s, a Dda Belɛid? Yak teẓriḍ, baba asmi i d-yewwi la retraite, acḥal sɛiɣ di leɛmer-iw nekkini? 22 sna. Iɛedda izewǧ-iyi, yenna-as yagi, yeddem yemma, yerna Salem, ruḥen. Ǧǧan-iyi-d weḥd-i dagi, ad ttnaɣeɣ akked ddunit. S kra n wayen yellan dagi ɣef ufus-iw i iɛedda, d nekk i iɛetben, taḥanut d nekk i tt-iɛemren, axxam d nekk i ibedden ar ɣur-s. D acu i yettalas? Acu ak-d-iniɣ a Krim a mmi? Gma-k d gma-k. Ad k-imneɛ Rebbi di ddnub-is. D wagi d awal ak-d-iniɣ. Ǧǧiɣ-ak-d lehna. Atan daɣ wagi. Yebɣa yekcem gar yiccer akked weksum. Azul fell-awen. Rebbi ad iɛin. Azul fell-ak. Ça va kra? Aql-ik tettwaliḍ. Telha cwiya ṣṣyada neɣ? Aql-ik tettwaliḍ, aql-aɣ nettawi-d lweqt dayi kan. Rriḥ fi ccbak a Lɛaziz, ulac. Yerna tettbin-iyi tqefzeḍ deg ṣṣyada. Ssaɛa akka, ssaɛa akka. Ɣur-k ad thedreḍ. Atan mulac, ad d-ẓedmen akkit ɣer da. Ur ttqelliq ara. Yerna bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Anɛam. Axi kečč mačči ɣer ṣṣyada akka i d-tusiḍ, neɣ? Ala, ur ttqelliq ara, nekk d tazzla kan i lliɣ ttazzaleɣ. Ilha. Azzel, azzel. Mulac ad k-ifut lḥal, azzel. Azzel ma tettqaṭɛeḍ kra. Ncallah, ncallah. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Sliɣ, yella win yufan apistoli dagi. Ha? Nniɣ-ak sliɣ, yella win yufan apistoli dagi. Ah, yella. D aqcic d ameẓyan, yerna anda i ɣur-neɣ. Yerna ad k-iniɣ, ssneɣ baba-s mliḥ. Ur twalaḍ ara lɛerc akkit, ala f annect-a i ihedder. Ur yi-d-qqar ara. Ih, yerna ad k-iniɣ, nekk lliɣ da deg umkan ay ttṣeyyideɣ. Sliɣ i ṭumubil, vuv, truḥ-d. Waḥid n 2 sswayeɛ kan deg mi tefrari tafat, ẓriɣ lɛebd yuli d asawen ɣer dihinna. Iṭegger lḥaǧa, d ayen i ẓriɣ. Kečč yeɛni ur twalaḍ ara d acu iḍegger akkagi? Anda i ẓriɣ nekk? Nekk nwiɣ d takanit neɣ d taqerɛunt n ddjaj i iṭegger, akken i nennum nxeddem. Yerna daɣen i kečči, thebleḍ kečči. Deg lweqt am wayi, ad iṭegger yiwen lḥaǧa i yeɛzizen yeɛni ɣer lebḥer. Ur ḥṣiɣ ara. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq. Wellah ar d ṣṣeḥ. I bnadem-ayi, twalaḍ? Tzemreḍ yeɛni akka i tt-id-tweṣfeḍ? Ah, wellah ar skaniɣ-t bien bien. Twalaḍ très bien, tzemreḍ i t-id-tweṣfeḍ? Ah, bien sûr, zemreɣ même ad k-t-id-dessiniɣ. Ur yi-d-qqar ara. Ah, d ayen isehlen. Ah, tarac. Mselxir. Ɛeslama a yemma madame, nɛam. Usiɣ-d ad diklariɣ. Argaz-iw ur d-iban ara acḥal ayagi, tqelqeɣ. Yerbeḥ a weltma, tesɛiḍ la photo-ines? La. D D argaz-is, acḥal aya ur d-iban ara. D acu am-d-iniɣ a madame? Nufa yiwen ukadabr, yettemcabi-as cwiya. Akadabr? Mi ur tqelliq ara a madame. Ixṣar-iw, yemmut wergaz-iw. Ala, ala a madame, ur tqelliq ara. Awi-tt ɣer lbiru, tura ad ruḥeɣ. Yya yid-i. Akcem. Chef. D acu-t wagi? D acu-t wagi? D wagi i iḍeggren apistoli-nni ɣer rrif n lebḥer. Yelha. Ihi, ɛiwen di l'enquête-agi. Beṣṣeḥ, d acu i t-id-yewwin s afus-ik? Ufiɣ-d ara ɣer lebḥer. Leḥḥuɣ, ttḥewwiseɣ ɣef lḥerraga, ɣef l'affaire-nni f acu i tweṣṣaḍ. Mluqaɣ-d yiwen upicu, iruḥ akk deg-sent. Iḥekku-yi-d ḥaca f la pêche, iḥemmel bezzaf la pêche. I umbeɛd, kemmel. Kecmeɣ-as, hedreɣ did-s, awal ittawi-d wayeḍ, kecmeɣ-as deg sujet n upistoli directement. Ad twehmeḍ, yella dinna mi iḍegger apistoli-nni wagi. Meɛna ur t-id-iwala ara, axaṭer apicu-nni yella yeffer. Ur yerra ara kan ddehn-is, yeɛni, belli d apistoli. Umbeɛd, i waki, d acu t-id-yewwin ar ufus-ik? Sseqsaɣ-t. Sseqsaɣ apicu-nni, nniɣ-as ma yella tzemreḍ ad yi-tt-id-tweṣfeḍ. Sɛiɣ zzher. Yeɣli-d yesdisini. C'est un artiste, iweṣṣef-iyi-t-id s ufus-is. Ṣaḥ. Ad s-t-fkeɣ i l'inspecteur Murad, ad t-yernu s adossier-ines. Tzemreḍ ad truḥeḍ. I nekki a chef? D acu keččini? Ur ttekkiɣ ara di l'enquête. Wwiɣ-ak-d apistoli, rniɣ-ak-d un portrait robot. A chef, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ tafust. Nniɣ-ak ala, ala! Ur teddez ara deg waman. Anɛam a chef. Ma d-iniɣ awal, d awal. D'accord a chef. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Yerbeḥ. Ɛeslama a Selma. Ɛeslama a Dda. Cekk ak-yuɣen a mmi, acu yuɣen lḥenk? Ṭixer kan a Dda Belɛid, ṭixer. D taqsiṭ meqqer. Ini-yi-d ḥeqqa. Teẓriḍ Krim-nneɣ? Ẓriɣ-t. Nniɣ-as, a gma-k yeqqur wul-is. Yenna-yak kullec d ayla-w. Amek? D ayla-s? D ayla n baba winna a Dda Belɛid. Akken asmi d-yewwi baba lantrit, yewwi yid-s ar taddart. Nekk lliɣ meẓẓiyeɣ. Ma d agla yeǧǧa-yas-d axxam akked tḥanut dagi, akken kan ad iɛeggez tawacult-ines, d aya. Ssneɣ baba-k mliḥ, mliḥ a mmi. Ixemmem mliḥ i tegnit n wass-a. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ a Dda Belɛid. Cfiɣ ɣef wawalen ineggura n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ini-ak ruḥ a mmi ɣer temdint ar gma-k. Dinna ara tafeḍ iman-ik. Wamma dagi, ur tettafeḍ ara. Dɣa ad k-id-seqsiɣ, Krim-nwen, amek netta akked imawlan-ik? D yir netta a Dda Belɛid, d yir netta. D leɛmer-is ma yuli-d ar taddart. Yenker tasa i t-id-yeǧǧan. Cfiɣ tikkelt taneggarut i d-yuli ar taddart, ass n tenṭelt n baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ula di 40 yum-ines ur d-yuɣal ara. Ula d aẓekka-ines. Nekk d warraw ɛemmi i t-nexdem. D acu ak-iniɣ a mmi? Gma-k yeqqur uqerruy-is. Tura a mmi ad k-weṣṣiɣ. Ruḥ ad tnadiḍ ɣef lxedma. Tettekleḍ ɣef yiman-ik. Ṛebbi ur yeǧǧi yiwen. Ncallah a Dda Belɛid, ncallah. Ḥewwes ɣef lxedma, siwa tifin ara tt-tafeḍ. Rnu cemmer iɣallen-ik, rnu dderɛ-ik, lxedma tella. Ad txedmeḍ, ad txedmeḍ, ma yebɣa Ṛebbi. Ṭṭef kan deg-s, ur ttugad ara. Yerbeḥ a Dda Belɛid. Ur ttɣunfiɣ ara lxedma nekk a Dda Belɛid. Tikini, ad k-ǧǧeɣ lehna. Semmeḥ-iyi. S ttawil a mmi. Ad tedduḍ qbel ad teččeḍ imensi, umbeɛd truḥ. Ala a Dda Belɛid, mačči tikkelt-a. Tikkelt nniḍen deg lehna. Ihi a mmi, ḥader. Ad k-t-id-ɛiwdeɣ. Ma yella wacu teḥwaǧeḍ akk, ḥader ad truḥeḍ ad tḍelbeḍ ar medden. Aql-i da, err-iyi deg umkan n baba-k. Melmi teḥwaǧeḍ, ruḥ-d ar ɣur-i. Ak-ibarek Rebbi. Ḥader ad truḥeḍ ar wiyaḍ. Tanemmirt-inek d tameqqrant. Ulac aɣilif a mmi. Tanemmirt a Dda Belɛid. D aya i d-iqqimen n ččina. Azekka ad uɣaleɣ ɣer Sekkura ad qḍuɣ. Ɛebdelqader. Ulac akk acu ara d-tiniḍ? Acu tebɣiḍ ad m-t-id-iniɣ? Ini-d ayen i k-yehwan. Qqim, qqim. Amek? Tebdiḍ yakan tixnanasin-ik? Mačči d nekkini. Nutni i yi-zzin. Sni-d ar dagi. Nekk dagi, ssnen-iyi medden, u ttqadaren-iyi. Ur d-tewwiḍeḍ ara kečči ad tesluɣeḍ tamda. Yernu, d anwa-ten akka wigi? D wigad i yukren akka. Taḥimummu. Ata wergaz. Ukren-as akaba, as-gganen-as tiɣrit. D argaz tura kečči, ya? D argaz kečči? Ih, mačči d nekkini, ɛni yiwen, zzin-iyi. Tili sen tewwiḍ dadda-k Belɛid, ad k-d-yerr ttaṛ. Ad tesɛuḍ kan ad t-id-tceggɛeḍ ar ɣur-i. Ila Rebbi. Ila Rebbi ad d-yerr ttaṛ. deg wid akk i iḍelmen. Ihi ǧǧiɣ-am lehna a Nna Sekkura. Ayen ɛni ad truḥeḍ sani? Yella wacu tettuḍ ad kem-t-id-rnuɣ? Ala, ur ttuɣ ara a mmi. Meɛna acḥal ayagi ur nexdim ara leḥsab. Teẓriḍ Nna Sekkura tḥemmel ṭṭlaba. Amek tiɣrifin i yettak di yal tikkelt? Iffent ɣur-i kra yellan. Tiɣrifin a mmi deg imukan-nsent, iṣurdiyen deg imukan-nsen. Ilaq ad tawiḍ ayla-k. Meɛna heggaɣ-ten, terẓem i tkeffart ar d as-tawiḍ. A Nna Sekkura, amek mačči d aɣbel. Xdem kan. Ayen i teḥwajeḍ, Sifax ata da. K-iḥrez Rebbi a mmi, ma terẓem i tkeffart ad as-tawiḍ. Ẓriḍ amek ad nexdem? Ad awiɣ tigi. Tigi, aɣ-itent-id d ddwa i Dda Maǧid. K-iḥrez Rebbi a mmi. Ddwa n dadda-k Maǧid, dima ttarraɣ-as ayla-s, lḥeqq-is di ṭṭerf. Ih, imi tegguleḍ, ad tent-awiɣ. Nekk sɛiɣ ccɣel a Nna Sekkura. Ay, iban kan tesɛiḍ ccɣel, ad tgerrzeḍ-d akk iman-ik ass-a. A Nna Sekkura. Axir a Nna Sekkura. Axir a Ḥǧi. Awi-d aḍellaɛ-nni, nruḥ ad t-id-neččar. Anda tella teḍsa-nni i d-tkeččmeḍ? Acmumeḥ-nni deg wudem-im. Lxir akk i telliḍ, d ssɛaya d kullec, ulac ayen kem-ixuṣṣen. Acu i kem-yuɣen? A mačči di ssɛaya i teqqim. Lxir. Ay tennuɣ Dda Ɛebdelqader? Ala. A Nna Sekkura, tella yiwet n taluft, bɣiɣ ad kem-ciwreɣ deg-s. D lxir-ik. D lxir, ncallah. Bɣiɣ ad d-awiɣ agrud ad t-ṛebbiɣ. Dɣa d ṛṛay lɛali ad txedmeḍ. Ad trebḥeḍ lajer, u ad tesferḥeḍ Ɛebdelqader. Ihi, ilaq ussan-agi ad ruḥeɣ ɣer wabɛaḍ les centres, ad d-waliɣ dinna agrud. Rju tura, ur kem-iteffeɣ ara leɛqel. S leɛqel kan. Ayɣer a Nna Sekkura? Tella yiwet n tjaret-iw dagi ukessar. Meẓẓiyet, tesɛa snat takniwin. Nettat txuṣ meskint, argaz-is ur ixeddem ara. A s-iniɣ ammer ahat. Zeɛma a Nna Sekkura ad teqbel ad yi-d-tefk yiwet ad tt-ṛebbiɣ? Rju tura, ur m-ttṛeggimeɣ ara. Nekkini ad s-hedreɣ, ad d-iferreǧ Rebbi. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Awi-yi ihi ad ẓreɣ Dda Maǧid. Yerbeḥ, heyya. Atan mi d-neẓra imawlan ukadabr-nni, nnan-aɣ-d yesɛa yiwen umeddakel. Ḥala win i d arfiq-is. Ḥala yis i iteddu. Ssneɣ-t a ccaf, ssneɣ-t. Wagi c'est un repris de justice, mmi-s Sardina. Bṣeḥ icebbi Rebbi a ccaf, mačči waḥed-s i yettdukkul, d tarbaɛt. Efk-aɣ ssmana. Ay d-tawiḍ ukud netta i ileḥḥu, anda i yettɣimi, ukud netta i ixeddem. Ssmana. Kkseɣ-wen a ccaf. Wagi d ccɣel-iw wagi, ur ttqelliq ara yakk. Ḍebber aqerru-k. Les analyses-agi akked les empreintes-agi, yella kra n wejdid? Ah, les empreintes, a ccaf, d tiqdimin kan, ah? Ulac ajdid. Ulac les empreintes nniḍen? Seg-yan i yellan, a ccaf. Ilaq ad telḥum fell-as. Aql-aɣ deg-s. Ala, ala, ala. Tebbeḥ yelli. Tebbeḥ. D acu tt-yuɣen akka? Wellah ma ẓriɣ a Nna Sekkura. Cukkeɣ d tawla. Awi-tt-id ziɣ. Attan a yelli n Nna Sekkura. Cafuɛ a memmi, cafuɛ, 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 attan, attan, attan. Ah, teḥma, tesɛa tawla. Ruḥ awi-yi-d lxel, ruḥ. Lxel? Ih, awi-t-id. Yerbeḥ. Ah, mimi, mimi, cafuɛa-s a yelli, cafuɛa, cafuɛa, cafuɛa-s, attan, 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 mama-s, attan, attan, a mimi. Attan. Attan, attan, attan. Ala. Nniɣ kan ala s bucun yella ad tenɣel. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ad kkes daɣen cwiṭ ifettusin-is. Ad kkes tafettust-nni nniḍen. Meẓẓiyeḍ a yelli, ur tennumeḍ ara. Yerna ɣef akka ttwaliɣ, ur tzemmreḍ ara ad tt-id-teskreḍ weḥd-m. Ladɣa di liḥala-agi i telliḍ. D acu ara txedmeḍ a Nna Sekkura? Aḥeqq ayen yuran kan d aya. Sɛiɣ yelli-s ɛemmi, d tamerkantit. Tesɛa cci, tesɛa lvilat, tesɛa ṭumubilat. Meɛna meskint ur tesɛi ara dderya. Ad tt-id-irẓeq Rebbi, ncallah. Ncallah. Teẓriḍ a yelli ḥemmleɣ-kem, ttɛuzzuɣ-kem, ur kem-ǧǧiɣ ara. Yak akka? Akka. Ihi ayen akka ara m-d-iniɣ, d lxir i m-buddeɣ. Nniɣ-as, lukan ad tefkeḍ yiwet di yessi-m i Ḥǧila. Kemm am tefsus teɛkumt. Nettat ad d-tekker di lɛezz. Kcem. Chef, aql-aɣ nufa yiwet la 204, ɛla ḥsab l'immatriculation n yiwen isem-is Meqyas Farid. D wagi i d cadavre-nni a chef, ha? Serdina-agi, d netta d aqerru n tmacint. Ilaq ad t-id-tawim seg yigenni neɣ si lqaɛa. Bṣeḥ a chef, Serdina-agi c'est un repris de justice. Yessen akk ddexlat u lxerǧat. Ilaq ad s-nexdem un coup, d wagi ad t-neṭṭef. I kunwi d acu ad txeddmem? Yerbeḥ a chef, yerbeḥ. Awit-tt-id seg yigenni neɣ si lqaɛa. Ur k-ttɛawadeɣ ara. Yerbeḥ a chef, yerbeḥ. Ad t-id-neṭṭef. Ffɣet fell-i syagi. D acu tcekkarin-agi? D Nna Sekkura i ɣ-t-id-yefkan. Ciṭuḥ n lxeḍra akked lqeḍyan. D acu akka i ɣ-d-tessugguḍ ihi? Tɣiḍ ɛni teǧǧa-yi ad ḥerkeɣ? Seg llina kan i teffeɣ. Tɣiḍ snat-nni tbeṣlin ad s-fkeɣ yelli. Amek, amek? Tesɛa yelli-s ɛemmi-s ur tesɛi ara dderya. Ay teqqar ad tefkeḍ yiwet si teḥdayin-agi. Lɛali-tt tagi. Ɛni d tifinit n tufiḍ? Ma ur tesɛi ara dderya, d acu ara s-xedmeɣ nekkini? Akka i tenwa. Imi d tamerkantit, ad teqqar ad d-tekker di lɛezz, akka ay axir-as. Tusa-d s tin akken i lemzeyya. Safi d imerkantiyen. Akka i d-tenna. Sɛan tiḥuna, ixxamen, tikeryas. Ihi. 20 melyun. Ay d-fken 20 melyun. lxir ameqqran a mmi. Lxir a Nna Sekkura. Ad iniɣ tenna-yak Baya iḍelli d acu i s-nniɣ. Tenna-yi-d. Umeɛna nettat tugi. Bṣeḥ a Nna Sekkura nekki ttwaliɣ d lḥaǧa i yelhan. Yerna tettwaliḍ, ur yeshil ara umɛic tura. Kullec ɣlay. Ih, txemmeḍ mliḥ. Di nnfeɛ-nwen, di nnfeɛ n teqcicin. Bṣeḥ icba-yi-d Rebbi, tenniḍ-as-d labas bihim, sɛan, akka. Sɛan sɛaya lɛali, sɛan tiḥuna, argaz-is d ajenyur, sɛan lvilat, sɛan ṭumubilat, ulac acu i ten-ixuṣṣen. Ad yi-d-fken 20 melyun. D lḥeqq-ik, tesɛiḍ lḥeqq. Yerbeḥ. A Nna Sekkura, ttafeɣ ara ɣur-m 20000? Ad ili tamen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Sekkura. A Nna Sekkura, yumayen tlata am ten-id-rreɣ. Aha kan s leɛqel-ik. Ɛni tbelɛeḍ a Nna Sekkura? Ala, aql-i dagi kan ar taksifur. Ad isahel Rebbi. Ncallah. Akka mala. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Nna Sekkura. Ad kem-isferḥ Rebbi, ad k-id-tesferḥeḍ. Ruḥ yeslam a Rebbi. Ɛebdelqader. Ad twaliɣ tḥemmleḍ ijeǧǧigen-ik akteṛ n tmeṭṭut-ik. Dagi, imɣan, tizzegzewt, iṭij, abeḥri, ulac am dagi. Limer ad ɣ-d-yerẓiq Ṛebbi s wegrud, tili ad tḥemmleḍ akteṛ ijeǧǧigen-ik. Yerna ad tiliḍ d ababat yifen akk ibabaten n ddunit. Ayagi d lirada n Ṛebbi, ncallah, a Ḥǧila. Ncallah. Tenna-yi-d Nna Sekkura, ussan-agi iɛeddan, tella yiwet tǧaret-is, tesɛa takniwin, yerna d igellilen, argaz-is ur ixeddem ara. I sakina? Sin akin, ad s-tini, ahat ad ɣ-d-tefk yiwet ad tt-nṛebbi. I urgaz-is yeqbel? Yeqbel. D acu kan, iḍleb-d 20 melyun. Ttewḥideɣ di Ṛebbi, deg urgaz i iqeblen ad ibeddel yelli-s s idrimen. Ur tebɣiḍ ara imi s idrimen? Mačči d annect-agi i d-qesdeɣ. Idrimen mačči d ugur. Lameɛna, nekkini wehmeɣ deg urgaz ara iqeblen ad izzenz yelli-s. Ur sɛin ara, d igellilen, ur yesɛi ara s wacu ara tt-id-yesker. Yerna nniɣ-ak ur ixeddem ara. Wali, nekkini ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-tbeddayem kul ṣṣbeḥ ɣef tewwurt n wexxam i wakken ad s-ttakeɣ idrimen ɣef yelli-s, a? Wagi ur cukkeɣ ara. A Ḥǧila, a Ḥǧila, nekk ur bɣiɣ ara ad kem-snuɣniɣ. Tessneḍ-iyi. Nekkini bɣiɣ ad tferḥeḍ, d aya. A Baya, a yelli, bɣiɣ kan ad tethenniḍ. Ini kan tugiḍ ad tefkeḍ yiwet di yessi-m i Ḥǧila. Ur ẓriɣ ara yakk amek tebɣiḍ ad fkeɣ tacriḥt si tasa-w kan akka. Ur zmireɣ ara a Nna Sekkura, ur zmireɣ ara. Ad d-tekker gar ifassen n laman yernu ur tt-ittxaṣṣa wacemma. Nniɣ-am ala. Tenwiḍ ɛni d ayen isehlen? Atan Meqqran yeqbel. I netta mačči d yelli-s? Yyah a Nna Sekkura. D wagi d awal ay d-tiniḍ. Xas akken teẓriḍ akk d acu yellan. Teẓriḍ neɣ ala? Ur ssekcam ara iman-im deg wayen i kem-ixḍan. Awi-d yelli ar da. Nwiɣ d lxir i m-bɣiɣ. D aɣaḍ i yi-tɣaḍeḍ. Ma d agella ḍelmeɣ, semmeḥ-iyi. Dayen a Nna Sekkura. Eǧǧ-iyi kan nekk d lhemm-iw. Eǧǧet-iyi nekk d lhemm-iw, nekk yid-s nennum. Amar ad ttnaɣeɣ d yiman-iw, ilaq ad yi-texḍu.